joonele, kus on Haarin täiesti vaba. Ei tule siis senderdus värava ette, ohtlikult tuleb, aga puhtaks lüüakse. Ja tundub, et Elles sai seal näpud vahele. Ja nii siit juba seda väravat, mis ta Reikjavikis Frammile lõi, see oli väga meisterlikult lahendatud, aga siin nüüd Infonetit tuleb väga hea sööd paremasse äärde ja tuleb seal kohe lööka ja värava katusel maandub see pall siis pärast. Tuleb senderdus tagumisse posti ja Elles on sunnitud tõrjuma, see pall oli hästi värava peale keriv ja üle veel arutada, nii võtakse lahti see pall ja nahk ise lööb ja nahk lööb hästi, aga lööb üle värava napilt. Tavalalt mängitud kõik seda ei saa ja nüüd on Kuiteeril sealt ruumi ja Kuiteeril lööb kaugelt, aga lööb sülle Igoninile, oli ka ruumi tegelikult. Kas saadakse sealt löögile ja juhab see pall Kuiteerile ja Kuiteeri mängib selle palli karistus alas see vakuile ja sealt viimasel hetkel saab Deniss Maalov jalava. Kas on keskelt abi ka, seal on kirss olemas, kas Mööl suudab mängida sinna keskele veel. Mööl lööb ise kaugelt ja ei ole maha löög tegelikult, aga üle värava see siiski lõpuks kerib ja halvasti jäi see jalg ja põlvest jääb kinni hoidma ka pall. Värava ei sohtlikult, tuleb lööb ja Pööles võtab ära selle. Noh, saab sõõda vahet. Pall karistus alas ja saab tuleb lööb ka ning see peale mängu, aga nüüd saab Mahkin paremalt äärata hästi võtab ette Rodriguez ja lööb. Aga siin Teles kindlalt võtab pall.